Uglavnom, vagali ste se međusobno i na kraju. Je li vaga baš znak ili podznak? Jo, Anđelo, molim te, nemoj da me iznenađuješ. Ne, ja definitivno, muškarci, djevice... Ou, kako su čudni, vidi, nisu uopšte kao mi. Mi žene, djevice, smo stvarno... To sam negdje čitala, ne znam, neko je bio izjavio da su žene, djevice, žene za brak, fenomenalne. Ja bi se non stop svađala. Nija. Ali samo iz jednog razloga. Ne znam iz kog ti razloga. Ja iz toga što mi nema za većinu stvari taj neki karakter i stav. A ja to kad vidim da muškarac nema, ja bježim odmah. A meni zato što eksplodira za sitnice. Ti baš za sitnice znaš eksplodirati za neke krupne stvari. Zato što on skuplja sitnice, skuplja i onda na najmanju pukne. Zato, to mi je logično. Tako i ja nekad. A dobro, i ja tako. Ali ovako, za neke stvari uopšte nema ni stavljeni karakter, a ja to ne mogu da podnesem. Meni je radije i da se svađam s nekim pa da mi pokaže nešto, nego da mi ne pokaže ništa da ja treba da upravljam kao tu s nekim odnosom. Ne. Ljudi, ja nikad se u životu nisam više svađam nego ljudi. A kad ne upravljaš odnosom... Ja napolju čim... Ti bi volao da upravljaš odnosom. Ne, ja tako djelujem, ja stvarno ne bih voljela. Ne, jer sam imala odnos u kojem sam ja bila kao vodeća uloga tu i nije mi se dopalo, to me naprotiv ismorilo. Šta treba ja da određujem? Kao, šta ćemo danas? Hoćeš li ovo? Kao, ajde ti odaberi šta god ti želiš. Ne želim ja da odaberem, aj ti nešto odaberi u životu. Neću ja da budem više tako da će da bira. Ti mi reci nešto, ja ću da kažem nešto, pa ako treba i posuđat ćemo se, ali doćemo do zajedničkog zaključka, a ne sve da moram ja da izaberem. Da te neko vodi u životu, a da bude dobar prema tebi, da ne bude loš. Da. Zašto svi moraju kao u fazonu ja te vodim, ja ovo, ja moram da ti komandujem i ne znam nešto. Nije uvijek tako. Dobro, meni generalno u 5 godina dok sam bila sa Dejanom je bilo uvijek ono da ja odlučujem gdje idemo. Evo, to me ti pričam. Razumiješ? Tako je meni bilo u prošle vezi, ja to više nikad ne bi sebe dozvolila. Ja kažem gdje hoću i onda mi idemo. To. I onda kao gdje i čekate. Onda sjedimo na tom mjestu i on kaže, a gdje ćemo dalje? A možeš ti da odlučiš gdje ćemo dalje? Da, u tome ti pričam. Ja sam samo tako u vezi bila i nikad više ni u vezi tako ne bi bila. Ajmo vamo i odemo tam i onda, šta ćemo sad, a šta ćemo jest? Mi oko jela se postavljamo. Ma vjeruj mi, ja bi se radije i svađala nego kao sve kako ja želim. Šta, ne razumijem? Onda sama mogu da idem. Ja kad kažem svejedno, ona meni kaže, aj bolje pukni mi šamar, nek da mi kažeš svejedno mi je. Pa jesi ti netiljava. To je to, što ja to ne volim. Baš ne volim to. Tako, na primjer, sa nekim ko mi nema taj neki određeni. Nije mi svejedno ni kafu u prodavnici koju ću da kupim, a ne gdje ću da idem danas. To misliš tam došlo. Rani mi utajemo, a tebi rano jer ti ne ustaješ nikad. Nama je ovo već pola dana. Meni je ovo sad što sam ustala, vjeruj mi. Ja vam fokusiram na futbal, na trening, to mi nije sve. Tu se potrošim tako da vam mi sve jedno. Tako kada sam ja bio. A Gruja, reci nam šta si ti gorosko? Gruja, ti je lav škorpij, je li tako? Lav. Nema vas gori od lavova. Lav škorpij, je. Možda će me osuditi sad napolju za ovo. Lavovi. Ko je lav? Mateja je lav. Da, isto ko Gruje. I Fran. Ali ko je različiti tipovi? Ne, Fran je škorpija lav. Karić je lav. Isto, da. Ana je lav. Svi različiti. Ali imaju svi neke iste, vjeruj mi, karakterne osobine. Znaš, ja nikad u životu nisam vjerujem. Inat. Kladim se da vam je to svima zajednička karakterna osobina. A ima, realno da znaš, ima dosta tih nekih karakteristika koje naš opisuju to. Ovdje koga god sam upoznao vani, kad sam došao, kao prvo što sam me pitao, šta si u horoskopu? Bilo koja curg da sam upoznao. Prvo pitanje šta si u horoskopu. Odmah da vidi da li nas se skloni. A tu u nas dole uopšte niko ne jebe ni 2%. Nisam upoznala još jedan znak sa kojim se slažem. Treba ga izmisliti. Još nijedan mi nije bio Treba ga izmisliti. Znaš koji su znakovi najveći manipulatori? Neki dan između nedelje i blizanac. To su najveći manipulatori. Ikad. Blizanac je Dejan. To su najveći manipulatori. Ribe i blizanci. Najveći. Dokazano. Ono mi je dvojne ličnosti u sebi. Ti ne znaš nikad s kim pričaš. Tako je. A i u primjeri u kući, odmah tačno znam ko je kakav od njih. Samo je trebalo Device da postoje. Samo Device da postoje. Dobro, mislim, bez lažne skromnosti najjači smo. Stvarno. Realno. Kaži Devica, pedantne, perfekcioniste, sve. Ali Marko Osnovčić kad poludi, ja pravim jaja i on sad dođe nešto koja se svađa sa Viki. Znaš, ja kažem, aj nemoj da mi pljuješ sad hranom, molim te, kad spremam nešto, skoli mi se od tiganja. I on kao, joj vi Device, joj kako vi hoćete se da je perfektno ovako onako. Ba ne, najbolje mi pljuneš jaje da jedem. To meni uvijek kaže kad se svađamo. Mora sve biti perfektno po PS-u, ne volim takve, zato me ne vijaš. E tako sam jednu imao, starija bila od mene, nisam mogao da je podnesem. Naravno, meni je jedan bivši momak bio ovan. Dobro smo se slagali. Jedno vrijeme. Jedno vrijeme? Jedno vrijeme. Kuku, hit. Ne mogu kao Anđelo da pričam kao bilo je top, a bivši. Znaš ko ti je najbolji? Pa, bilo je top 3 meseca, šta? Dobro, to je tako dok su poznati, kako ja te treba pobigne. Ne, šalu na stranu. Znaš ti s kim se Devica najbolje slaže? Jarac i Bik. A Jarac mi isto bio najbolji. Jarac i Bik, to ću zapisati. Jarac je bio prvi, to ću zapisati. Ne mogu nikada se sjetim kad je rođen. Napolje sam strašao. Bik ti je matura. Sad mi je jasno kakve ste vi Device kad ste super sa Jarčevim i Bikovima. To je. Izvini, Jovana ti je Bik, pa ti i Lici. Ko je Jovana? Matura. Eto, vidiš ti se slažeš. Ali šta je ona u poznaku? Ne mogu da se sjetim. Mislim da je dupli Bik. Mislim da mi je rekla da je dupli Bik. Da, pamtim ja to, da, rekla je tako. A u kući od Jarčeva imamo Luksa. Luks je Jarac. Eto vidiš, poslažemo se. I ima još neko, Sandra Rešić isto Jarac. Eto, vidiš. A to ti je to, ja se slažem sa Jarčevima. To su, kažem ti, nekompatibilniji, Jarac i Bik za Devicu. Ja sam mislila da u životu nikad neću upoznati momka koji je Devica. Ja sam mislila da ne postoje takvi ljudi. Koga god pitam koji se znak ili riba ili ovako ili onako. Device ne. I onda prvo sam stupila u vezu sa Device. Ja nikad želim nisam pitao. Majko moja. Znaš kad vidiš nekog... Ma ja pitam kad ona mene pita pa ja kažem a ti? Šta? Nikad prvi ne... Nikad me zanima, kao... Kaže nikad nisam pitao Deviku šta je u horoskopu, tako ja jesam kad ona mene pita pa ja napišem a ti. Prvi da ja... Dobro, nećeš sigurno ti ko muško prvi doći pitati šta je. Znaš kad bi momak pitao kao šta si u horoskopu? Niti me kad zanimalo. Ja bi znala da je vrijeme da idemo odmah. Niti me kad zanimalo. Šta radiš, čime se baviš, ja studiraš šta si u horoskopu. Znaš on iz Braga ne viđe. Šta priča ovo? S kim priča ovo? S kim ona priča? Ne čujemo te od parfema. Da. Ovo na tvoj račun, Mina, ti si